kodwa siwenzela indimo. Yonke lento eyenziwa zintanga abathi bayenzela uThixo, lale yale migidi yecawe abayenzela uThixo kodwa bayenzela indimo. Kodwa zidisguise. Moya wesithixo omele singahlukanise lezo zinto, singenzi njengabo baba nezothe bamrhunqula uYehova uThixo, ngoba sikhonza uThixo lekhwele obuvelelo bugwenxa boyisekonyanga kwezesithatha kwezesini isizulu nazabamthile othi noma into emiliselwe ezulwini phezulu. Jesus singabone ngawe sonxiba izikipa ezinenhloko zabaprofethi, sibone ngawe sophatha iholy water ezinenhloko zabantu, sibone ngawe sonezitika nasemotweni yakho izitika ezinenhloko zabafundisi nabaprofethi. Kokuqala konqula kwezithixoko ungayobuza la mabandla langokwanezithombe zabefundisi abanye ndethwe ngawo nenhloko, beka le foto enhloko uzophila. Lunqulo sithini nalento ungakwazi ukuphila ngaphandle kwayo sisithixo sakho uyibangaba ingoyesu. Akumelanga nje kangumzalwane benento ngaphandle kaKristu othi ngeke ukwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Kodwa uYesu othandayo mazica athathe umnqamlezo wakhe andilandele. Kodwa ongena kumncama noba nguyise noba ngunina noba ngunkosikazi wakhe noba abantwana bakhe akandifanelanga. Yonke into oyithanda more than uThixo, loo nto leyo uyayipraise uyayinqula, isisithixo sakho, iyokuvalela izulu ungabonani noThixo. Banye banqula kakhulu isexual. Haleluya. Banqula kakhulu abantu i-masturbation. Amen. Akwazi ukulala nje without enze lento. Ombulo soncane wasisithixo sakho, ocansi lwasisithixo kuwe, awukwazi bawulala ungayenzanga. Xolela udownload ipornography uyibukele. Just because ufuna ukonelisa inyama ngoba uyayiweshipa. Amen. Uyayiweshipa. Awukwazi uphila without masturbation. Awukwazi ungahlebi seluku fasting. Yo, Jesus. Awukwazi ungaxoki. Awuphili ngaphandle kokuxoka. Loo nto leyo oyithanda ukodlula uKristu isisithixo sakho. Hlukana noThixo benhlanga ongazenzi ezo zinto bazenzayo zamrhunqulayo uThixo. Hallelujah. Jesus. Hlukana nalo. Abafikayo ebandleni kuwo bahlangabezayo ngendaba. Ubamkela bengathi uyabathanda mabesafika kanti ufuna ubaxelela ngabantu abalapha ebandleni bawumbona nje. Because le ndaba yokuhleba isisithixo, le ndaba yokuhleba ukwazi ukuhlukana nayo. Kodwa namhlanje uThixo makasincede. Umoya we-idolatry, umoya wezinyanya ophume. Phansi ngamathibo, phansi ngezinyanya, phansi ngezithixo. Hallelujah. Yonke lento isisithixo yohlukana nayo. Yo, Thixo wami olungileyo. Yohlukana nayo. Badonekayo, the pride lesisithixo. Hlukana nayo. Amen. Yonke into right yenziwa nguwe. Amen. Ayikho into yoyincome yenziwa ngomnye umuntu. Amen. Ukuze mayibe yiyo kumele ibe nguwe yenzayo. Amen. Selingomnye ohlabelelayo ingathi ngahlabelela wena.
Amen. Selingomnye opreacher ingathi ngapreacher wena. Amen. Selingomnye othandaza ingathi nganguwe. Amen. Everything enziwa nguwe inhle. Sonke ezabanye abantu ziyabheda. Hlukana nayo. Amen. Ayingomjolo wodwa oyobangela abantu bangayi ezulwini. Ayizozinyanya zodwa oyobangela abantu bangayi ezulwini. Yonke lento ithanda ukudlula uThixo yobangela ungayi. Kodwa uJesu ofuna ukuba mkhulu pastor abe ngomncane kubo bonke. Yayicela ushaye ngathi awubonanga, ushaye ngathi awuvanga. Everybody kodwa wenze ngathi abantu bakhulu kunawe. Amen. Ukuzithoba ngoba ipride iyo yaxothisa uSathane ezulwini. Sathane ngeke aphinde alibone izulu kongenxa yepride awabana. Wafuna ukuzilinganisa noThixo. Nantoni na efika uyilinganise noThixo kuwe. Bathandekayo ayikho enye into ekumele singakwazi ukuphila ngaphandle kwayo, ngaphandle kwaKristu. Kristu qha ekumele sibe asikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Awukethi uPawulos konke kwakuyinzuzo kumntu akushaya indiva. Akubalele ekuthenini kuyinkukuma, akubalele ekuthenini kuyiqhwaleko ngenxa yokumazi. Amen. Funeke apho solahla phansi konke kodwa sijonge kuye. Jesu Kristu Nkosi yami. Ezinye izinto zibalulekile zinhle kodwa mazingabaluleki ukodlula uKristu. Angathi ecaba ngeke uphile ngaphandle kwaso. Angabi indoda nenkazana abantu abanesisoluko kuthiwa baxolotshwe ngamanye bafe. Ngoba uThixo uyayizonda into yokunqulwa kwabantu ababhubhileyo. Kodwa athi kuThana number 19 kaLevitikasi uzungathathi intonga yakho oyovumisa kwabava ngesisoluko nabava ngababhubhileyo. Amakholwa namhlanje athanda nokuyoconsulta kwizangoma. Aconsulta nakubaprofeti abasebenzisa izinto abadlanda emaxhweleni. Zonke ezo zinto zilizothe emehlweni kaYehova uThixo. Ngoba ngoThixo nekhwele wabuvelele obogwenxa boyisekunyanga. Uyakhweleta. Afuna ubangaba unqule enye into ngaphandle kwakhe. Afuna ubele enye into nothando lwayo okodlula ukuthanda yena. Baye baxolela ukusilima inkomboni ngabe into abahloni babayeni babo. Ngenxa abahloni babayeni bodwa ukuhlonipha uThixo. Athatha umyelise ebhubhile ahloniphe otatazala namadoda omzi wakhe. Engasekho nalo wayethathe naye because abantu bahloniphe kakhulu abantu. Boyika kakhulu abantu bodwa noThixo. Baxolela ukuyonqula uThixo bambi. uThixo betla. Celebrate the heritage. Bathi bakhumbula inkcubeko yayo into le inkcubeko. Yeah. Lanto. Kodwa bayayazi ba imvelaphi yayo yintoni. Bayivela kwizinyanya la. Yeah. Kodwa basemva kwayo. Jesus. Kodwa nasemabandleni into makunxitywe umZulu anxibe isiZulu, uMxhosa anxibe isiXhosa. Celebrate yona lento. Kwathintwa amasiko, kwalahlwa la eyonqula izithixo zasemzantsi. Abantu abantsundu kwasetyenziswa ezabelungu ke ngoku. Yeah. But still isezi izithixo nazo. Yeah. Isezi into zezithixo nazo. Akuthiwanga amasiyekezi zethu, amasiko wethu sithatha amasiko wentlanga. Ngoba khona izinto ezizithathe kakhulu silibandla
sasifake ebandleni ngongathi uThixo uye wathi ezona nto zibalulekileyo zizo eziya zesilungu ngongathi into ngakuthiwe yesilungu ingcwele. That's why uyobona nabazali abaninzi benxiba amabhlukhwe ogqiba bathi nabelungu bayazinxiba nje because engqondweni yomntu omnyama ocolonized ocinga fanuba into erayithi yenziwa ngumlungu. Akhohlwa uba ngaba nomlungu uzoya esukhweni ngoba nabethi ngiri ngalo zezabelungu akuthiwanga ayikho ivesi ethi kawutshata afake iringi. Ayikho. But lisiko kodwa yelabelungu. But umntu omnyama wafuna ukulahlela akhe wathathela umlungu. Lunqulo lwezithixo zabelungu. Missionaries ayimosha. Thina sihamba ngokwezibhalo hayi ngokuba belungu benzame ngoba nabelungu bayaphayisa bafana nabantu bonke. Nakubo uyofika bekhona abashumayela ivangeli lobungcwele ngale ndlela lishunyayelwa ngayo. Ayibonga belungu bathi kuright ukunxiba amabhlukhwe. Ayibonga belungu bathi bafaka amacici because abantu ngoku baworshipha nobuhle. Fakelele ezi makeup, bafakelele amashiya, bafakelele izinzipho. Akwazi ukuphuma endlini aqala ngawazibuka esipilini. Worshipha lo muntu ubuhle. Jesus. Ngeke akwazi nokuya enkonzweni engakhange athenge ilokho entsha. Uma kunenkonzo ethile yena kumele aqhale into ezintsha. Idols. Bahla sigcwele iwardrobe. But kumele abone nento entsha yonke imihla. Azagqama yena. Aqhama vele ba uyaqhala qhoma kwenkonzo usoloko ethenga into entsha nento entsha azoyigcina. Yonke into oyithanda okungaphezulu. Ingcwele Jesu Kristu. Seyizizithixo zakho. Yena uThixo noba isemanzini uzongayinqubo lungaqobothi kwezo zinto. Ngakho igama la Yesu. Bengenanto eninzi yokuthetha. Jesus. Emsiza ngaphambili. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Igama lenkosi ngenxa yexesha sithi zawuthanda basileqe kwispeaker sokugqibela siyibulela kakhulu Butfafa. Sivile. Hallelujah. Sifundile futhi sizawuphuma kule nkomfa sihluthi. Hallelujah. Ndizawucela sileqe kwispeaker sokugqibela. Ndiyayazi mhlawumbi ndingaxabana nabantu abatsha ngoba ndizikhuphile. Hayi ndizawuqhubeleka ndithethe ngayo nina. Hallelujah. Ngenxa yexesha ndiyihlonipha kakhulu nixolele. Ndizawuthetha ngayo nina yam itopiki. Ndizawucela utata Uzide aze ngaphambili yabe ezothetha nge-sexual immorality or fornication ngegama lika Yesu. Amen.
Bulisa umfundisi umjwaco. Bulisa umfundisi umjwaco igama lika Jesu. Amen. Anisibamde. Ngoba zide sensiwe. Ndiyamthanda uYesu. Haleluya. Bulise omama bonke nabantu abatsha. Haleluya. Player ngegama lika Jesu. Amen. Ndicela sivule phaa kuMateyu chapter 5. Verse 27. Omnye andikhele nje ku-1 Corinthians chapter 6 verse 15 to 19. Matthew chapter 5 verse 27. Nivile ukuba lo ndabathi malunga nokrexezo. Nivile ukuba kwathiwa uze ungarhexezi. Ke mna ndithi kuni wonke umuntu okhangela umuntu obhinqileyo ambawele selekrexezile enhlizweni yakhe. Ukuba iliso lakho lasekunene liyakulahlekisa lincothule olilahle. Kokulungele kanye ukuba kujabalale libe linye emalungwini akho. 1 Corinthians chapter 6 verse 15 to 9. Akusaphakanye la kuqafunda izwi na. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte chapter 6 uverse 15. Isihloko sayo sithi ukungcola kuchasene nenhlalo yobuKristu. Anazi na ukuba imizimba yenu ngamalungu kaKristu? Ndiyakuthi na ndiwathabathe amalungu kaKristu ke. Uxolo bangcwele ngicela baphinde ndiqalele. Uverse 15. Anazi na ukuba imizimba yenu ngamalungu kaKristu? Ndiyakuthi na ndiwathabathe amalungu kaKristu, lo ndiwenze amalungu enyukazi nakanye. Anazi na ukuba onamathele kulo iyenyukazi umzimba mnye nalo, kuba kuthiwa abo babini bobanyamanye. Verse 17. Onamathele enkosini umoya mnye nayo. Verse 18. Ubalekeni umbulo zonke izono athe umuntu wazenza zingaphandle komzimba. Lo wenza umbulo wona owakhe umzimba. Verse 19. Anazi na ukuba umzimba wenu uyitempili yomoya oyingcwele ongaphakathi kwenu, eninaye evela kuThixo, nokuba ke aningabenu. Haleluya. Ndithe andisimama ndenza umfuthane kakhulu. Haleluya. Amen. Kahle kahle eligama lithi umjolo liphilonga kubantu abangatshatanga. Kubekho eli kuthiwa mkrexezo, liphilonga kubantu abatshatileyo. Awukwazi ukujola utshatile. Awukwazi uthi ujola ungatshatanga kuthi uyamkrexezela umuntu wakho. Ngamakhwenkwe boyfriend, we boy. Haleluya. Kahle kahle umjolo uqala kwilizwe lakwamoya.
ube sowungena enyameni. Now kunamadimoni omjolo, kunamadimoni ivina xa utshatile akrekezisa umzimba wakho. Yabona xa uyinsizwa ungumfana yalikhulutsa lazo apha emaXhoseni. Xa ungumfana nentombi anivele nijole nje esiphisini, kuqala inkanuko kuqala. Once uba ngaba niyajola funeke uvele uyazi ba apho kulomjolo alukho uthando, niqhathwa zii-feelings. Zii-feelings zenu ezinenza niyuzane ebhedini. Hallelujah. Amen. Xa ungumfana amadimoni omjolo ayangena pha kuwe. Eli dimoni elilingene apha kuwe Mr. V lifune ukunihlanganisa nentombi okanye nodade. Now nina niqimba kulala nina kanti kulala wona ngemizimba yenu. Nikhathwe zii-feelings zawo. Ngoba xa ngaba ungudade osindisiweyo nomfana osindisiweyo, if nihamba nobayi-2 endleleni, amen, uba nihamba nobayi-2 akekho wesithathu, uqalapho umkhuba wabana ningakwazi ukuqelelana nibe kude nobayi-2, noba sele engekho udade kukhona wona wedwa, awusamva noThixo xa engekho. Umva uThixo xa ekhona la dade, ngoba vele nimane nifowunelane ebusuku nasemini, yonke imihla, onke amaxesha niyafowunelana. Now kudaleka into ekuthiwa ke ngoku ziinkanuko apha kuni, nibe seniyajola nilale spiritually not enyameni. Hallelujah. Ngoba uyakwazi ukujola ngengqondo, nilale ngengqondo nangenhliziyo. Hallelujah. Hallelujah. Yabona njengoba ngithe umjolo uqala spiritual uphumele enyameni, uSathana unje cela uze sisi noba ngubani sohlela phansi, short message nje, hlele phansi. Yabona uSathana unjani? Ngumfana lo, yintombi le. Kunedimoni elapha lomjolo.
kube nedimoni elapha lomjolo. Now lo mfana uzoya kulo mfana ayocela uthando kuye. Yeah. Kahle kahle uSathana udisguise ngaye ukubana ahambe aye kulo mfana afike